Radio Guya Konfo. Disi na Gino Vient, e kon live na unu kamra, oso, wagi, pe un de, ini busi, tapu watra. Mi e bari un alamala wan bigi odi. Disi na a program A Konfo na wi sani. Èn mi e bari un alamala wan bigi odi, èn mi e taki Anana, Tye Mankirapo, grantangi, Tata gi mi a krakti fu kon sidon baka tide baka a radiostation, baka a microfoon, fu tyari a wortu fu en. Dan so de mi e bari ala Paraman wan bigi odi. Pe un de, Koroman, Nikerman, Saramakaman, Kownaman, tapusei sma, un alamala, pe un de, mi e bari un alamala wan bigi odi, nanga lespeki nanga sakafasi. Tide wi o taki abra kiri fodu. Wan sma ben aksi verleden week fu taki abra a tori disi. Dan sonten, sonten, dan wi o taki abra a tori disi. Mi wani taki grantangi gi den sma san e stel volle belangstelling gi a program disi. Èn den e tyari den mening kon na tapu a radiostation. Son sma e tyari, e seni email. Son sma e poti comment na tapu a blog fu a radiostation. Èn mi breiti fu dati, want un mus abi ala sma ini a sani disi. Even, brada Kenneth just kon na inisei. Brada Kenneth, mi e bari wan bigi odi fu a bakana disi. Èn mi e taigi grantangi gi yu a teki ten fu kari kon èn fu steun a program disi. Brada Kenneth. Brada Kenneth. Ai, brada. Grantangi na, grantangi. A de bunku. Grantangi. Lespeki nanga sakafasi. A yu brada Gino fu tyari mi kon na inisei. Grantangi na ala luisteraars. Den tu wiki pasa de, mi no ben man de, mi ben abi wan sonde fu du, ma tide mi de baka, èn mi howpu taki wi e arki nanga prisiri nanga sakafasi. Taigi grantangi nanga soso lobi na iniwan sma, na iniwan sei di e arki na Amerika, Nederland, Sranan, mi winsi den wan switi, wan switi, fa mi o taki en, wan switi feestdagen di e kon de. Èn mi howpu taki den feni switi nanga ala den famiri fu den. Mesi a dei leki wan dei pe yu e kon makandra. Èn te yu e kon makandra, yu sabi taki ala den yeye owktu e kon makandra. Sensi wi e du kulturu sani, dan wi e si en tra fasi, un no e si en leki fa den sma dyaso e si en, ma wi e si en leki wan kon makandra fu famiri kon na wan. Èn te yu leki famiri e kon na wan, dan den yeye owktu e kon na wan. Èn mi howpu taki un psa wan switi dei, wan switi ten. Èn un sabi taki Anana na lobi. Dus ala sani san wi e du, mi howpu taki a de nanga lobi, nanga lespeki. Èn mi howpu taki un psa wan switi ten. Thank you, brada Kenneth, gi den switi wortu nanga den fersteri san yu tyari kon. Brada Kenneth, yu sabi taki onafhankelijkheid ben de wan tapu a koloku. A freida san pasa, un firi na onafhankelijkheid fu Sranan. Èn mi yere a ben de wan bun moi sani. Èn den sma prisiri fu a dei dati. Èn tyari blesi. Èn gi ala sma san meki en dati un na onafhankelijk tide. Èn fu dya uit mi wani bari odi gi ala den Paraman baka, den Koroman, den Nikerman, den Saramakaman, ala sma na Sranan, un de abra watra, mi e bari un alamala wan bigi odi. Tide brada Kenneth, un o taki abra a fodu tori. Fa a tori de. Èn mi wani taigi ala sma san e bribi ini a konfo tori, tak' hori yusrefi tranga ini a tori disi, because a tori disi na wi sani, a no wan sma sani. Yu no teki wan sma sani poti a yu tapu, ma na yu eigi sani san den bigisma tyari kon kmopo uit Afrika langa, langa, langa ten. Èn zodoende wi san de na baka, èn san kon, èn san musu kon, wi san de now mus taigi den wan san e kon fa a tori sidon. Want a de taki tide, den sma e taki te nanga dei tide, den man e taki abra a sani konfo a no wan bun sani. Ma ya, efu a no ben bun sani, dan ala den sma san ben de na un fesi, dan ala sma den ben de, mi no sabi. Ma mi sabi wan sani, wi ala na libisma, èn wi ala sma abi wan yeye na den tapu. No wan no kan taigi mi taki den no abi wan yeye. So, dan wi o bigin nanga a tori krin fu a kiri fodu. Yu abi ala sortu fodu de. Ma mi, fa mi dya, mi o taigi un tru krin. Abra Kenneth disi lobi taki krin taki na krin libi. Èn mi o taki en fa a de. Mi no sabi ala fodu. Mi sabi san mi sabi, èn dati mi o taigi unu. San mi sabi fu a kiri fodu, mi o taigi unu. A tori dati na, a no wan bigi tori, ma efu a de ini wan famiri, dan a e tyari wan lo problema kon. Son leisi a kan tyari dede kon, bikasi wan pawinti te yu strafu, a strafu fu en bigi, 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 èn a man disi no abi sarati te a kon fu strafu wan sma of wan famiri. Èn meeste geval na a heri famiri a e strafu. Brada Kenneth, yu wani go ini en fosi of yu wani mi taki go doro? Mi ben wani taki wan kiri, meestal te fodu e waka, meestal wan sma si en of den, meestal den frede. Èn sommige sma den no e prakseri tu leisi, dan den kiri so wan sneki. Ma dan yu abi wan yeye e waka tapu a sneki, èn efu yu go kiri a sneki dati, dan den kari en wan kiri fodu, waarbij efu sma de dichtbij di sabi san a mus du, dan yepi kan kon direct. Maar efu yu libi en meki a teki sapa, dan yu o sori marki. Kande a sori marki pe yu skin, heri skin kon opo leki a skin fu a fodu. Dan a dyesi leki sma bron yu, of e kon begin leki, e bigin leki wan flaka. Maar te yu opo yu luku en, dan e tiri. Kon taki e tiri, waarbij e yu kba nanga ala den rituelen of bari kon tapu wan sma, Èn a kan, meestal a kan wroko, a kan du sani san a mus du, a kan knapu nanga yu. Maar zo'n kiri fodu e ontstaan door fu kiri wan sani waarbij, wan sneki waarbij wan yeye e waka na en tapu. Dati den kari wan kiri fodu. Èn wan kiri fodu, efu yu no du san yu mus du, dan a no gi pardon. Yu abi fu feni wan sma di kan seti en na a fasi, poti en go pe a mus de, fu ala sani de rostu baka ini a famiri. Want efu yu libi en so, a kan de taki, leki fa a brada Kino taki, a kan tyari dede ook tu. Èn dati yu no wani ini wan famiri. Leki te tapu Facebook mi e si den man e kiri bigi sneki. Libi sani, in het begin yu no mus kiri. Èn ini wan sma sabi un kulturu. Taki te yu si wan sneki, a moro betre yu teki en, dan yu gwe go trowe en gwe moro fara. Of efu yu trowe wan sani tapu a doti, san a no man nanga en, fu a kan gwe. Of teki krabasi, trowe pikinso watra taki nanga en, fu a no kon moro na yu presi. Yu sabi, sani de fu yu kan du, ma fu go kapu a sneki, of go bron en, of du wan tra sani nanga en, a no bun srefsrefi. Oké. San mi sabi abra a kiri fodu, a no taki san brada taki, Kenneth, no de so, ma san brada Kenneth taki na de ware, ware, ware wortu tru. Yu sabi, na leki fa brada Kenneth taki, a sani no bun kiri iniwan sani san yu si. Ma san de so tu, fosi, èn te nanga now, sma wan prei bigi, a man si wan sneki, a man o plak, ei, ei, mi o kapu en, yu sabi toch. Èn a man e kapu a sneki, dan a man e trowe en gwe, yu sabi toch. Maar sonten wan yeye e waka tapu a sneki, dan yu kapu en, dan yu o kisi probleem. Èn den dagwe sneki, moro furu den no e, kon un taki den man disi no e beti. Den man disi, te yu si den man, den man don rustig. Winsi syen, yu sani e sei, a man no e du niks. A man don rustig, son leisi a man e waka gwe. Ma meestal sma den e si a sani leki wan gevaarlijk sani. Ma efu yu sabi wan dagwe, efu yu si wan dagwe sneki, yu srefi o si taki, meeste geval, a man de gewoon, a man no e fali an srefsrefi. Mi si di mi ben yongu, wan lo dagwe sneki, furu furu mi si den, èn meeste geval mi e si den, den man e don of den man de ini wan bon anga den man e sribi. Yu sabi toch, mi si den tapu pasi, yu waka ini sen, a man no e du noti, a man no e suku fali an leki den tra fesi. Yu sabi toch. Èn te den man e taki abra kiri fodu, dan a de meeste geval dati wan sma ini a bere, ini a famiri, kiri wan sneki of den e bron en. Want un sabi, meeste geval sneki e suku pe waran de, a dape den man e go don sribi. Daarom fosi bigisma e altijd, fosi yu sutu faya gi sani na tapu a dyari, sekseki a doti èn taki, brada, brada, mi o sutu faya efu de wai, wai, wai. Ma son sma no e du dati, den sutu faya èn son leisi wan dagwe anga wan yeye dape èn den e bron en. Wan kiri fodu de so na san. Te wan famiri yu kiri wan fodu, dan a probleem no bigin kon direct. Kande baka wan yari, tu yari, dan a heri famiri o kisi boskopu taki wan sneki de of wan yeye de san, kon taki a mu seni boskopu kon, a mu seni dren gi a famiri. Pe a famiri o kisi boskopu. Èn son leisi a sneki e sori ensrefi openlijk. A man, yu kan si a man ini yu oso, tapu dyari, a man sidon, kande a man sidon leti mindri fu a prasi, leti tapu a skotu, kande leti ini oso tu. Èn meestal fa leki fa mi taki a fesi, a man o seni boskopu kon. A man o seni boskopu kon gi ala sma ini a bere. Kande a bari kon tapu wan sma, kon taki san e pasa. Son leisi sma no e arki, den libi a tori, dan san e pasa meestal geval, a man e meki a famiri bigin siki. Son leisi a kan kon tapu srefi verlamming anga dede. Efu yu abi kiri fodu ini a famiri, mi o taigi fu dya uit, opo go du san yu mus fu du, bika san o pasa anga a famiri a no gemakkelijk. Leki fa mi ben taki a fesi, wan fodu e straf hebi, a no abi sari pardon. Te a e kon, a man e kon e du san a mus du, want a man e skownu langa ten, èn furu leisi, èn efu no wani du, dan a man disi o tyari hebi, hebi problema. A wroko fu du a sani disi, a de so taki na leki te yu musu beri wan sma san dede, den handelingen san yu mus du na precies den handelingen san yu mus du nanga a kiri fodu. Want dati o eisi yu. Èn san o pasa tu ini a famiri, a kiri fodu disi o de ini a firi fu tego. Yu sabi toch, want a man o taki, un kiri mi postu pe mi ben de, èn mi o kon e hanka na ini a famiri disi. Dan a man o de voor altijd ini a famiri. Mi no sabi efu a e aksi sani fu du ala yari of san so, ma mi sabi a man disi e tan ini a famiri. Èn san mi denki, san mi sabi, a man disi no e eisi noti, so san a man disi o bari tapu wan sma ini a famiri. A man o teki presi tapu wan fu un sma ini a famiri. Brada Kenneth, yu wani go taki moro? Ya, mi yere san yu taki, èn yu a leti. Te ala sani du, dan a yeye dati o bari tapu wan sma. Maar sonten na espresi, sonten a no espresi. Maar dan toch, yu abi fu du san yu mus du, want sonten kande yu krabi, yu leki fa yu gwenti krabi dyari, yu poti ala yu doti, dan wan dei so dan yu go bron en, dan fa brada Gino taki, a man e suku en waran, dan kande a go don ondro a doti ipi, leki fa un gwenti kari en, dan efu yu leti faya gi en, dan so wan sani e dede, waarbij te yu go du san yu mus du gi en, dan a o stel bepaalde eisen. Winsi yu no ben sabi, maar a toch e kon taki yu kiri so wan sani. En dan bepaalde eisen o stel, a no aksi tumsi furu, o aksi taki efu yu kan beri en leki fa brada Gino taki, leki fa wi e beri libisma. Na so yu abi fu diki wan olo, yu abi fu du bepaalde rituelen. En dan sowan sani e bari, sowan yeye e bari tapu sowan sma. Èn te a bari tapu sowan sma, a no e kmopo uit a famiri leki brada Gino taki. Èn a abi leti, ini a famiri, solanga a famiri de, sowan yeye altijd e tan ini a famiri. Sowan yeye yu no kan wasi puru uit a famiri, want altijd o tan ini a famiri. Èn o bari tapu iniwan sma san a wani ini a famiri. Efu yu no du san yu mus du gi en, dan ya, yu abi fu verwacht de consequenties, want wan fodu no e gi pardon makkelijk. Te yu sabi taki yu mus du, dan yu no du. Want efu yu si taki sma e bigin e siki, sma e bigin lawlaw, du lawlaw, e waka strati. Want a man, te a man e du den sani dati, a no strafu a man e strafu, a man e aksi aandacht. Want yu go bron a man. Yu sabi, a man no moeilijk yu, dan yu go moeilijk a man. Yu sabi, yu bron en, dus a man o suku aandacht. Èn te yu opo luku, dan yepi kan kon gi a heri famiri. A no taki dan wan sani kande san yu mus du ala yari, te a kaba, a kaba. Yu sabi, te sowan sani e bari na yu tapu, kande a kon, a abi en panyi, wat dan ook, maar a e tan gewoon ini a famiri. Yu sabi, a no taki bijvoorbeeld yu go bai, leki fa sma, son sonten sma abi wan bai bakru, dan ala yari yu abi fu prei gi en. A no sowan sani. Yu sabi, te yu beri a man, yu beri en leki fa a man eis fu yu taki yu mus beri a man, kande yu mus gi wan pikin prei fu wan uurtje, dan a klari. Dan a klari, yu sabi toch. Fa a man abi en dringi te a kon, yu sabi, wan dei, yu sabi a man abi en dringi, dan a man abi en dringi. Ma a no taki na wan sani san yu go bai of yu go suku. Sonten na sani e du en expressie. Yu sabi, sonten sma no e span, den si a bigi sneki don dape, den wani kapu en, den wani meki oli, oli nanga a fatu fu en, of, ma den no e denki den consequenties san o psa ini a famiri. Yu sabi toch. Dus dati mi sabi abra kiri fodu. Mi e taki, no go kiri sneki zomaar, of go grabu sneki zomaar, of taki yu o drei a vel, yu o kiri en, drei a vel, drei a vel. Want noiti yu no sabi taki sortu yeye e waka na en tapu. A so de. Want den yeye no e sori densrefi leki fa wi, leki libisma. A so de. Yu sabi, den teki a, den waka tapu meti sortu. Sowan fu den, den waka tapu kaiman. Yu sabi, so yeye, den waka tapu verschillende meti. Yu sabi, den, fu go kiri wan meti, wan ontiman no kiri wan meti zomaar. No, srefsrefi. Yu sabi, want a sabi precies, e stop piki en. Taki na wan ku, na wan yeye waka tapu a meti dati, mi no mus kiri a meti dati. Yu sabi. Dus, winsi yu no sabi, yu si wan sneki, no go kiri sneki zomaar. Want den consequenties, mi no sa wani en gi no wan famiri. No, srefsrefi. Ya, brada. Ya, sma no musu make mistake, a vergelijking tussen wan kiri fodu anga wan gewoon fodu. Want a kiri fodu na wan heri tra sortu sani, èn a gewoon fodu na wan heri tra sani. Ma den alamala na wan, ma den alamala abi den eigen eigenschappen. Èn a kiri fodu disi na a wan san sma e kiri, e kapu, e trowe den liba of pe den de. Yu sabi toch. Èn den man e beri ensrefi, èn a man e feni taki, efu yu kiri mi, yu abi beri mi, yu no kan trowe mi gewoon. Yu sabi toch. Want ma leti. Ya, ma leti, zeker. Ma wan yeye. Yu sabi toch, èn bika yu kapu pe mi ben hanka, a tide tide mi na a presi. Dan di yu kapu mi espresi, dan mi o kon na ini yu famiri kon ankra. Mi o teki postu na ini a famiri. Ma bifo mi teki postu, wi abi fu du den handelingen disi san un mus du èn san mi wani. Leki fa brada Kenneth taki, dan son leisi a man e aksi fu yu wani prei. Èn san mi denki meeste geval, a man e prei, den sma e prei gi en, yu sabi toch. Maar den wroko disi na son leisi den, a no kon na taki den hebi, maar den handelingen de furu èn efu a man tyari siki èn dede ini a famiri, dan a yeye disi de nanga bigi bigi mandi mandi, dan yu leki obiaman mus sabi fa yu e benadeel, ma no benadeel, fa yu e go miti a yeye disi, fa yu e taki nanga en. Want efu yu no sabi taki nanga en, dan yu mus luku bun taki a man naki yu trowe tu. Want a man disi no e teki lawlaw, yu sabi toch. Èn efu yu na wan pleiplei obiaman, yu mus de fala voorzichtig tapu a man disi, want a man disi no e meki spotu. Èn a man disi kan kori yu tu. Yu sabi toch. Want o luku fa yu de, o bigi yu de, o tranga yu de. Maar fu den sma san abi kiri fowru ini en famiri, yu kan sabi te yu abi kiri fodu ini famiri, want a man o tyari boskopu kon ini a famiri, a man o sweri yu bere, sweri yu futu, a man o gi ala sortu skin-ati, èn den skin-ati disi yu no man hori den, you know, èn yu o si den tu. Yu o si a p'pa winti disi ini dren, yu o si en tapu prasi, yu o si ini oso, ala sortu tekenen a man disi o kon sori yu fu meki yu bewust taki mi de èn so, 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 so pasa. Want yu no mus teki a tori disi lekti. Na ini wan konfo no teki lekti. Want son leisi a de so tu taki a famiri no sabi, of son fu den sabi, ma no alamala sabi, èn dan den no e taki a tori. Solanga den skin no e bron den, of kon taki den skin fu densrefi no sabi san e psa nanga den, dan a tori e tan kiri kiri. Ma te wan bigi sani psa, dan den o bigin dyompo èn opo go luku san e pasa. Ma son leisi san e psa, son leisi kon poti en so, son sma tranga yesi. Den tranga yesi, den wani si. Winsi den si, ma den o taki no, a no dati. Ma meeste geval na a tori disi, èn te yu e wakti tumsi langa, dan son leisi yepi no de moro. Te mi taki yepi no de moro, mi e taki taki efu a man naki yu fu lam yu, yu no kon betre bakra. Yu sabi toch. You know. Ya. Daarom yu mus sabi te wan sani de ini a famiri, yu leki san sabi mus taigi a famiri èn opo go luku, luku san yu kan du, luku sortu yepi yu kan tyari kon ini a famiri. No prakseri taki mi no du no noti, mi o lon go a kerki, want dati na a bigi sani fu libisama toch, fu blaka buba sama. Den e lon go a kerki es'esi, snel snel. Dan yu e luku den e taki taki ongo. Ei, tu verleden yari. den. Ya toch, 2, 3 yari geleden, den sma disi e dyompo, e dansi, du ala sortu sani, bam, bam, plotseling, den lon go a kerki. Daarom mi e taki altijd, kon poti en so, un mus arki mi bun, mi no e kosi no wan geloof. Maar son sma den prakseri taki lon go kibri fu wan sani o tyari yepi. Èn mi e taki en, o no o tyari yepi. Yu o denki o tyari yepi, ma a no e tyari yepi. Yu o prakseri, ei, mi e go seifi misrefi, maar yu no e denki tamara, tra tamara, baka yari, baka 5 yari, yu no e denki a sani dati. Yu no e denki taki mi pikin, pikin, pikin e kon. A problema disi o tan, o no go no wan presi. A moro betre yu solve a problem, a problema, dan a kaba. Dan yu pikin pikin san e kon na fesi, noti o pasa nanga den. Te yu yere son leisi mi e taki, mi drai krabasi. Dat betekent, a problema ini a famiri disi seti kaba. No, den pikin san e kon no abi problem. Ma zodra yu no drai krabasi tapu, a problem o tan ini a famiri. O no gwe. Dati. Want sonten son sma e frede fu piki a famiri taki luku, sowan psa, a ben de wan ongoloku. A moro betre i kon, i kon krin, i go taki nanga famiri, dan i piki a famiri precies san e psa, i sabi nanga san psa, i sabi toch. Ma dati dan wan yepi kon moro esi. Ma efu yu e wakti, wakti nomo, yu wakti nomo te e bigin nyan sapa, dan sonten so leki fa a brada Gino taki, yepi no de moro. Yepi no de moro, want sowan sma di malengri, a no e kon bun moro. Sare. I sabi toch. Dus a moro betre i taki gewoon kon krin, taki luku, brada nanga sisa, mi wani abi wan makandra, mi wani taki abra wan tori. Sowan sani psa nanga mi, sowan sani psa nanga mi. Dan wi e luku fa a de, wi e luku sortu oplossing un kan feni fu a situatie dati, want ini wan situatie abi wan oplossing. I sabi, ma na fasi fa yu e teki en, èn na fasi fa yu e go om nanga en. I sabi toch. A kan psa, a kan psa nanga iniwan sma, i krin i dyari, poti doti, i leti faya gi en. I no sabi taki a sneki don ondro a sani. I sabi, a kan psa nanga iniwan sma. I sabi, maar tapu a moment dati, dan i mus teki aksi direct. Ya. I sabi, dati na wan heri tra sani, leki te i libi en meki a nyan sapa, dan sma e bigin dede ini a famiri. A so a de. A so a tori de. I sabi toch? A so a tori de, a so a tori de, brada Kenneth, i mus teki aksi direct, du a tori. I sabi toch, i no abi fu lon go a wan bonuman. Yusrefi kan du, e du san yu mus du, èn beri a sneki, èn taki yu mofo, dan i kaba. I sabi toch. Ma i sabi, den sma san e kiri den sani, den e prakseri den gevaarlijk. I sabi toch. Of, i sabi toch, den man e prakseri, a wan sneki, you know, gewoon, you know, den man e teki, den man e trowe, leki fa den man e kiri ala sneki, den man e trowe den gwe, brr, trowe go a busi, trowe go, you know. Den kiri a man, dan den poti a man tapu Facebook. No, you know. En meestal den kisi bunbun dren, den kisi bunbun dren. Want a man o sori ensrefi ini yu dren. En meestal efu yu sabi a kleur fu a man, yu no si a man ini a kleur dati, want a man o sori ala sortu kleur, redi, ala geri, ala sortu kleur a man o sori. Dati wani taki a man e atibron kaba. En efu yu no teki aksi, a man e sori kaba taki no, a sari, a nofo, yu mus du san yu mus du, yu sabi. En efu yu no du en, dan yu Yu abi fu wakti den consequenties so psa. Ya toch. A heri famiri e o nyan, o nyan ede. Gi no wan famiri. Iya. Daarom mi e taki altijd taki un no kiri sneki zomaar, un mus sabi taki na te yu si wan sneki, yu e teki owru, wan kap e kiri. Teki wan tiki yagi gwe, meki a gwe. Tra leisi a no o kon dape moro, want a sabi taki, ei, den man o yagi mi gwe, den man o lon na mi baka. Maar efu yu kiri a sneki, dan wan yeye de na en tapu, yu o kisi problem. Na leki son leisi yere ontiman e go a busi, den man e si dia. Plotseling te den man wani sutu a dia, den man e si wan heri tra sortu sani. Yu sabi toch, a dia verandert. Yu sabi toch. Daarom efu un sabi, wan lo man sma no e naki dia meti. Den man no e naki dia meti. Omdat yeye e waka tapu dia tu. Kande son sma no sabi a tori dati, maar mi o taigi unu, yeye e waka tapu dia. Daarom wan ontiman kan taigi wan lo abra a busi, omdat den man e si wan lo sani ini a busi. Yu sabi toch. Maar den tori disi san mi e taki na tori san de fu yere, ala sma san e onti kan gi a tori disi abra dia. Want yu mus luku, meeste geval sma no e onti dia gevaarlijk. Yu no e si dia meti gevaarlijk ondro woyo na Sranan. Heel zelden yu e si dia meti. Omdat san, den man no e kiri a meti dati, den man e frede fu kiri a meti dati. Want dia abi yeye na en tapu. Fu kon baka. Ya. Fu kon baka. Ya, ya, zeker, zeker, zeker. Fu kon baka tapu na a kiri fodu. Son leisi son obiaman lobi taigi famiri taki, ei, yu abi kiri fodu. Omdat san, den man e aksi wan lo moni fu kiri, fu kon poti en so. Wan lo obiaman e aksi wan lo moni fu du a wroko dati. Dan efu den man taigi dati yu abi wan kiri fodu, èn den man o taigi den nagevolgen te yu no du a tori dati, fu frede yu, èn fu furu yu moni, mi e taki en furu, mi e taki en plein fa a de, mi no abi trobi, want den man na bigi, kon mi no taki en. Maar a wroko tori disi a no wan wroko. Na wan vriendschap. Na wan, kon poti en so, na wan pasi san yu e leri sma fu go om anga den konfo. Èn efu den abi wan probleem, dan yu leki san kisi na obia fu a nana tata, yu kisi en, yu no pai en, dan yu mus du a wroko leki wan vriendschap wroko. Yu sabi toch? Want na kisi yu kisi a man. You know. Dan den obiaman disi, sanede den du dati, leki fa mi e taki, den man puru moni san yu no abi na en anu, dati den kan bai moi wagi, meki den oso, gi uma moni, dringi den sopi, du ala sortu nonsens anga yu moni, san yu wroko tranga, san yu no abi, san yu go leni. Dan den man e taigi den rommels disi. Yu sabi toch. Daarom mi no abi trobi san mi e taki, krin taki na krin libi. Èn mi na nana tata e gi mi a krakti, e gi mi a wortu fu taki. Daarom mi e taki den sani disi. Want den mus taki. A no so, brada Kenneth? Yu e kiri mi, ya. Ma leki fa mi gwenti taki, krin taki a krin libi. Ya, toch, brada. Yu sabi toch. Yu leki wan bonuman na wan langa anu. Yu e gi wan. Yu sabi, ma sonten so den, a wroko na wan ondankbaar wroko. Yu sabi, want soms den man srefi e poti densrefi ini wan situatie pe densrefi kan kisi mankeri. Èn yu leki libisma di feni yu bun, na noiti owktu yu e drai luku a sma taki, yongu, ai, a sma di save mi libi. A save mi heri famiri. Yu sabi, mi no e ferwakti owktu taki yu mus go gi a man moni ini euro efu yu no abi en. Ma sonten so, krin taki a krin libi. Wanwan leisi yu kan drai luku a baka, dan yu taki, ai brada, yu ben tnapu nanga mi so wan ten. Mi no frigiti. Yu sabi toch? Luku den sma fosi srefi ini Amerika, ini Afrika. Dape den sortu dati, den na tra wroko, na wroko du. A dorpu e luku. Yu sabi. A sa de. E tyari en bana, kaba. A kan na sma dati no bai noti. Yu sabi, ma sonten so wi leki libisma e pori san un abi. A sa de. Wi e pori san un abi. Wi na kulturu sma, wi na sma fu naturu. Yu sabi, te un krabasi de nanga un watra fosi yu waka go ini a busi, dan yu trowe yu watra taki luku, ei, luku, bigi sma, luku, mi e go ini a busi, tyari mi waka, krin mi pasi gi mi. Ma kande a takru maniri san yu abi, dan mi e sori ensrefi a tapu yu pasi fu yu kan kapu en. A man o sori, èn a man o du espres sani. Yu sabi, a man o du espres sani. Ma enigste sani, wan krabasi nanga wan watra na noti. No, na noti srefisrefi. Yu sabi, èn meestal wi leki Srananman e frigiti a pisi dati. Èn dati te yu frigiti a pisi dati, dan yu no mus krei, dan yu abi go bai wan kisi biri nanga siksi ginger ale, nanga feifi dusun sigara. Sabi, want a yu srefi suku en. Ma kon, mi kon baka tapu a pisi pe san yu ben taki. Sonten so, a nana gi unu a blessing fu den yeye kan manifesteri densrefi na un tapu. Den di abi unu kan manifesteri densrefi na un tapu fu kan yepi tra sma. Dan yu no kan aksi a sma euro, mi brada. Yu no kan aksi a sma dala. Yu no kan go ferwakti fu a sma poti en keti a panto so. Yu no kan ferwakti taki den mus du sani san den no abi ini den makti. Trawan mus go teki wan lening a tapu den dyari. Trawan e go teki wan lening a tapu den oso. Dan kande so wan sma luku a sani go, luku a sani kon, dan den taki, o, mi e go a kerki. Dan kande a sani dati, a pisi dati go sreifi fu wantu yari. Ma dan toch wan dei den o abi fadon kon baka tapu a sem sani, bika wan kulturu sma, un geboren na ini. A no e gwe. Wan blaka buba nenge. Un na tra buba. Un geboren na ini sei. Den sma fu unu ben de srafu, na Afrika kondre den komoto. Yu sabi, na dape bun fu den obia ben de. Dus winsi go blisi skin. Winsi go a kerki, yu lon go a kerki. Taki, of yu no wani taki a neger Engels moro. Yu wani taki a Engels, noso a Nederlands. A no e kenki noti fu yu. No. Want a obia bari, a obia o bari gewoon leki fa a de. A so a de. Yu sabi, a no wan kenki no de. Dus tyari yusrefi waka tapu a juiste fasi. Dati mi lobi fa mi de, mi krabasi nanga mi watra. Lespeki, lespeki mi abi gi misrefi. Meki lespeki mi abi gi iniwan libisani, iniwan srefi a bon de grontapu a dyari, mi abi lespeki gi en. A dati, yu mus abi fu en. Yu sabi toch, want sanede te wan man de du sani, o go piki en wiri, o taki nanga wiri fosi a broko a wiri. A wiri dati lespeki. Na so te yu e krin mi dyari, yu sabi tak' yu no mus trowe sopo watra. Kande wan kon soso wan bepaalde presi, yu no mus trowe aleisi. Want efu yu doti a aleisi, efu yu doti a dyari nanga den sani dati, dan kande a man sori ensrefi gewoon fu yu kan kapu en of fu yu kan naki en nanga wan tiki fu a dede. A so den sani dati e psa. Den taki actie is reactie. Èn a so a de. Te yu yere a mama e dyeme te neti, dan no soso a mama e dyeme. Ma a mama e krin en dyari, e krin en dyari, e dyeme nomo. Sanede? Omdat yu e tan doti en dyari. Yu sabi, ma efu yu e krin mi dyari, yu e du san san yu mus du, yu a wan kulturu sma, yu a wan blaka nenge sani. Dan abi wan bepaalde presi pe yu e poti doti. Efu yu si wan sani, no go kiri en zomaar, want yu no sabi san na en. Kande yu si wan moi vlinder, yu no sabi taki kande a wan sma e kon gi wan teken fu wan sani. No go kiri en. No, srefsrefi, srefsrefi. A tori san yu taki dape, brada Kenneth. No, tru tori yu e taki dape. Tru tori. Yu sabi toch. Tru tori. Tyari go doro. Dus mi wani piki den sma taki wan kulturu sma. Yu sabi toch. Tyari yusrefi leki wan kulturu sma. No go kiri iniwan sani san yu e si. Iniwan sani san yu e si. No go kiri iniwan sani. Want tapu kande bun furu fu den yeye kande no wani go kibri na sma, kande go kibri a meti. Kande den bigi bigi yeye, yeye di mi yere di ben de. Kande den no man moro fu go kibri na sma, den go kibri a meti. Dus no go kiri meti zomaar. No go kiri meti zomaar. A so a de, want leki fa brada taki a vlinder tori na wan tru tori, yu sabi toch. Mi meki wan lo sani mee ini a konfo tori disi san mi e du, a wroko san mi e du. Mi si wan lo sani, èn mi yere wan lo sani san son sma san de na mi lontu no yere, no si, yu sabi toch. Want mi o taigi wan sani taki a ai fu unu 100% den sani san de na lontu unu san un no e si. Un e si kande wan afu procent nomo. Yu sabi toch. Want wi prakseri, wi denki dati un e si ala sani. No, un no e si ala sani. Un no man si ala sani. Want efu un man si, mi e taigi unu, un srefi o skreki san de na lontu. Son leisi mi o taki, fu gewoon so yu e si wan schaduw. Brr. Sani, yu no sabi. Èn ala sma abi a sani disi, e si schaduw. Ma den no sabi san den e si. A wan sani yu wani taigi mi. No, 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 no. Srefsrefi, srefsrefi. Yu si san mi e taki toch? Yu abi sma san kan si, ma yu abi sma san no man si. Ma san mi e taki, Ala sma abi en ini den taki sonten ten, sonten den si. A fu 1 seconde den si. Ala sma abi en. Yu sabi toch? Zeker. Maar den no sabi san den si. Omdat san ede, na ai no meki fu si altijd san de na lontu. Ma san de na lontu no. Un no meki a fowtu dati. Kaka un wan de. Go doro, Kenneth. Den taki te yu e bribi taki sani no de, dan sani no de. Ma leki fa den a bigin a poku san den singi, sani de, ma sani no de. Yu sabi, te sani no miti yu, dan sani no de, ma te sani miti yu, dan sani de. Yu sabi toch, te a ai, wi e si precies o langa, precies a lengte fu un noso, na so wi e si en. Na so wi e si en. Yu sabi, ma moro furu sani de. Te libisma e taki a sma dede. Yu sabi. Ei, mi, ei, brada. A ai san wi e si, un no e si noti. No, dati mi taki toch. Di te isi afu un no e si. Dati mi taki toch. Un no e si. Di te isi afu un no e si. Want furu sma e taki te sma e dede, den go a hemel. Pe hemel de? Pe hemel de? Pe hemel de? Den sma di gwe na tra sei libi. Pe den e go? Pe den e go? Den no sabi. San ede meki dagu e bari te neti? Te yu waka a strati, yu denki a yu wawan e waka? No, no. Ei, un no moeilijk meer. Sani de. Leki fa a poku taki sani de. Leki fa yu singi, brada Kenneth. Ma yu sabi a tori disi taki na katibo san de moksi nanga deisi ini libisma ede. Èn fromu den, èn den no sabi taki a sani poti ini den ede fanafu a katibo, èn san den si na dati wan den si. Den no e go prakseri moro fara taki, ei, na leki a kerki tori. A kerki tori na poti so, a Bijbel tori a wan sani fu katibo ten san poti ini wi sisa, brada, mama, papa, granpa, ala sma, u afu afu. Mi sabi taki sma no taki nanga mi moro. Kande den seni mi wan lo sani. Ma na kerki sani poti wan katibo. A sa de. A sa de. Oh. A sa de. You know. A sa de. Na kerki sani poti wan katibo. A sa de. Yu sabi toch. Na den sma dati poti a sani ini son sma ede. Èn te nanga dei tide, winsi san yu taigi den sma disi taki Bijbel a no wi sani, a no un tori, na wetiman geloof, a no un geloof. Ma den o kon piki taki wan lo nonsens. Ma dan efu den go, yu sabi a sani toch, libisma lesi fu go du onderzoek. Te yu go onderzoek, èn tide tide toch, yu kan go tapu a internet èn go luku èn go feni ala den informatie disi a de dape tapu a internet. Pe a Bijbel tori disi kmopo a de. Ote a kon a dape. A no wan sani fu Sneisi, Hindustani, Krioro. A sani disi na soso wan wetiman sani. A wan meki sani. Ma wi kulturu a no wan meki. Daarom tide buku fu en no de. A kulturu fu unu buku no de. Yu no man feni buku. A bigin fu a konfo sani. Ma a Bijbel abi wan bigin. Ma unu, wan bigin no de, a ben de bifo, bifo, bifo a Bijbel. Dan fa yu o feni wan buku? A ben de fana altijd, bifo libisama. Bifo libisama a sani disi ben de. Èn efu sma taki konfo buku de, a no wan konfo buku. Wan libisama no man skrifi wan konfo buku. Wan libisma no man du en. Wan konfo no gi yu en sabi. Bika efu a gi yu en sabi, dan un kisi strafu na Nana. Bika Nana Tata gi en sontu koni. Ma Nana no gi en ala koni, a gi en son. Bika den man e taki altijd, obia de, obia de. Iniwan obia na wan obia, iniwan obia abi en eigi koni. Iniwan obia e wroko na en fa. Dat betekent, a Nana gi den ibriwan fu den koni wan fasi. Ala man abi en eigi fasi, no wan fu den no abi a sem fasi. Dan efu wan yeye mus gi yu en koni, dan na en koni a gi, ma a no gi yu en koni noiti. Want en altijd wan de na tapu. A no wan de na bilo. Altijd a wan de na tapu. Èn a sabi, efu a gi yu en koni, yu sabi san o psa. Na leki tide, yu a man san e prei obiaman, san e go teki bakru yorka gi sma. Den man dati a no obiaman. Na leri den man leri fu go du a tori dati. Na leri den leri, of den si fa wan tra obiaman du en, dan den e poti, daarom wan lo fu den e du a tori. Wan lo fu den obiaman e du tu. Wan lo fu den neki broko ook tu. Ya. Wan lo fu den neki broko ook tu. Want disi yu du, na api du, na api si api du. A sa de. Dan yu no sabi o tranga sani de. Dan yu go teki zomaar. A sa de. A kan broki neki. O broki neki. Broki neki. Wan zomaar yu denki taki a e bun bigi bigi yeye tyari, dus den man bescherm yu. Na fasi fa yu e tyari yusrefi, a so den o bescherm yu. A sa de. Efu yu no tyari yusrefi wan bun fasi, den man skoifi yu. Na faro, na yere yu o yere bribap. Yu e nyan doti. Den man go na den postu. A sma di go suku yepi a yu, na en yepi opo tnapu. Hey, den tori san yu tapu braka na tru. Èn psa. A sa de, a sa de. You know? A sa de. Èn psa. Daarom, no plei fu a sani. Wan, no. Na wan bigi, bigi, bigi problema. Yu sabi toch. No plei. Te yu si taki yu no man du a wroko moro, libi en. Te yu si, te yu kon a obia kon, obia no e kon. Dan yu kan sabi taki yu kaba. Libi en fa a de. No go forseri go plei. No proberi teki a moni fu wan sma. Yu sabi toch, want yu o kisi probleem. Daarom, luku, mi o taigi unu eerlijk, unu no sabi fu a kiri fodu tori. Ma san mi o taki taki, un mus luku bun. Te yu si wan sma sreka pas, a man e bigin wroko fu a uma, den wroko gevaarlijk bun. 1 yari, 2 yari, 5 yari, 7 yari. Baka dati yu e si a e fadon. A e fadon. Sma no e go moro na en, wan, tu sma, dri sma. Of dan plotseling yu e si ala sortu sma e bigin go na en, drugsdealers. Den kan sabi dati a man disi e bigin du tori san a obia fu en no e du. Dan yu sabi dati a man disi a fadon kaba, a e suku yepi, of a e suku moni. Yu sabi toch, want en saka e kon drei. You know. Trawan den no man feni moni moro. Dan den man e taki den man bekeer, den man, son fu den mi sabi, den man tron dominee. Ya man, den lai, den lai. Den lo. Luku bra, san a man disi nen? Brasa, Brasa is no fa den kari a man. A man ben lon go a kerki tu toch. A man lon go a kerki. A man ben de bigi bonuman na Sranan. A man lon go a kerki. Man fu dominee. Dan mi no sabi den sma na Sranan. Den man e lon bakaman. Efu a man ben de wan didibri, leki fa den man e kari obiaman, dan fa a kan now dati yu e go anbiri a man, yu e go na a man kerki? Dan man, efu wan sani, kon taki wan man e kiri sma, a man kiri omeni sma, dan a man kon taki, o, ei, mi no e kiri sma moro. Dan den sma e kon brasa a man. Ei, a man ben kiri sma, dan san psa, un fergefi a man? No. Dati a tru. A man na wan murderer, èn a man o tan wan murderer. No wan tra sani no de. Yu sabi toch. Dan yu sabi a sani disi na wan brainwash, of yu sabi san na sani, bra Kenneth. Yu sabi, son sma lobi te trawan e taigi den rommels. Of den no wani go onderzoek. Luku, mi o taigi unu now, sma san e arki, a tori san mi nanga bra Kenny tyari kon tide. Un mus go onderzoek, dan un meki unu beslissing. Yu sabi toch, un no teki ala sani san un e taki. Un go onderzoek. Dan te un du onderzoek, dan un e tyari un ede kon na wan, dan yu e meki yu beslissing èn taki efu a de so of efu a no de so. Ma no meki un mofo taki un teki en direct. No. Un go du onderzoek. Dati a de. Ini wan sani san yu e du ini libi, yu mus du wan onderzoek fu yu kan sabi gi yusrefi efu a so a de of a no so a de. Ini wan sani, ini wan beslissing san yu o teki. Ini wan, efu yu te nanga te yu o go bai wan sani, yu abi du yu huiswerk fu go luku taki efu na a prijs disi de a juiste prijs san a sani mus seri fosi yu go bai en. Sorry. Yu sabi, dus efu wan taki e taki, kande e klink mooi, go du yu huiswerk. Sorry. Go du yu huiswerk. Te yu leri, dan yu o kisi a man ini. Yu sabi toch, dan yu abi fu go luku moro dipi ini yusrefi. Bika ini wan leri de na ini unu. Yu sabi. Sorry. Go digi fu yu kan feni san yu mus sabi. Yu sabi. Dan te yu teki dati, dan yu o si taki yu o gro. Sorry. Ma efu yu e teki sani klakkeloos, dan leki fa Kerstfeest de, nanga Thanksgiving de, Black Friday de, Paas, a sani pe a paaseieren, dan yu go teki en zomaar, dan yu no sabi san a sani e hou in. A no fu de gek yu e hori yusrefi. Tuurlijk fu de gek yu e hori. Of yu e prei taki yu e du mee anga tra sma sani. Nee, yu no mus du mee anga sma. You know, leki fa yu taki, bra Kenneth, yu meki onderzoek. Na leki yu o go na wan obiaman. Fosi yu go na obiaman, yu e go onderzoek èn aksi fu a obiaman. Aksi sma, taki anga sma, aksi taki, ei, a man disi bun. Yu sabi toch, o langa a man e wroko kba. Sortu famiri na a sma disi, yu sabi tok. Want ibri obiaman abi wan tere, yu sabi tok. Yu mus abi wan tere, abi wan geschiedenis baka yu. Yu sabi tok. A no taki tide tamara yu opo dyompo taki yu a obiaman. Nee. Pe yu kmopo? Sortu kondre na fu yu? Dati den sma mus go onderzoek. Te yu du ala den onderzoek, dan yu e go luku èn aksi yu yeye srefi, yu skin srefi, efu yu man go dape, go na a bonuman dati. Ma no dyompo omdat Piet taki of Klaas taki, taki yu mus go dape. Yu sabi tok. Ma yu no du wan onderzoek ini yusrefi abra a obiaman, dan yu e waka go, yu o kisi mama problem. Yu sabi tok. Yu mus sabi precies san yu e go du. Want efu yu abi bigi problema na yu tapu, dan yu mus sabi, yu mus feni wan bun obiaman. Èn son leisi yu skin srefi o piki yu taki pe yu mus go. Yu sabi tok. Te yu doro na obiaman, yu mus sabi taki te yu sidon fesi a man, yu mus taki nanga yusrefi, yu mus taki luku no, mi kon dya fesi a man disi. Ma efu wan sani de san no mus de fa a musu de, un mus opo mi puru fu dape, a no trobi san e pasa. Yu sabi tok. Efu a man e koti a luku, a man e taki nonsens. Of efu a e wroko gi mi, a man e taki nonsens, un mus opo. Efu a fo wi e fo en, wi e du dati. Un no mus tan dape, den no mus hori yu dape. Want anders na yu ten yu e lasi anga den konfo ten. A dati un mus du, a dati mi e gi unu fu tide. Ya, ma de meeste sma na tapu a grontapu, te yu e taki nanga den, èn yu wani meki den de na yu sei, dan yu e taigi den precies san den wani yere. Èn wan lo fu den kwakzalvers de so, den o taigi yu precies san yu wani yere. Fu yu kan taki, ai, zo heb ik gehoord, dat heb ik gehoord. Aha, is waar. Yu sabi tok. Ma yu abi, leki fa yu brada sabi, yu sabi brada Kino. Fosi yu go du ini wan sani, du yu oso wroko. Yu sabi, taki nanga den bigisma fi yu, den wan di go a fesi. Den wan di go a fesi, den wan di ben sabi anga den wan di no ben sabi. Go miti te den fosi sma di Anana meki a grontapu. Yu sabi tok. Dan te yu kari den nen, yu taki nanga den. Dan te yu sidon fesi sowan sma, dan den srefi sa sori marki. A sa de, a sa de. A sa de, bra Kenneth. Ya, bra. Bra Kenneth. Wan leuk gesprek. Ya, leki fa tide un ben taki abra a kiri fodu, a kiri fodu. Mi howpu un opo wantu sma ai anga a tori disi. Maar mi wani taigi unu alamala sma, un no frede noti. Solanga yu anu krin, yu ati krin, yu no frede noti. Efu sani de ini a famiri, mi o taigi yu, opo go luku san de ini a famiri. Efu yu sabi, of efu yu no sabi, aksi famiri taki, ei, wan problem ini a famiri, wi abi kiri fodu, wi abi tyiman ini a famiri, wi abi yorka ini a famiri, aksi den sani disi, èn meki den de krin nanga unu, yu sabi tok, efu yu abi bigisma ete, omu anga tante, nicht anga suma, go aksi den sani disi, want a no later taki yu pikin of yusrefi o abi problem ini den sani disi, want o tyari bigi verrassingen kon, want den sani disi abi bigi gevolgen na den tapu. Fu dya uit, mi wani bari un alamala wan bigi odi, a ben de wan bun bun gesprek. Èn efu wi abi sani of reactie tapu a show disi, un kan sende kon èn un kan bel kon. Un kan go tapu mi Facebook page DJ Guru Akomfo of tapu mi gewoon page Gino. Èn bra Kenneth, mi wani gi yu a kasi fu bari odi. Mi wani taki odi, mi wani taigi grantangi Gino, brada Gino fu a ten san un ben abi tide. Mi wani taigi ala sma di e arki grantangi di un teki a ten nanga okasi fu arki. Ma mi wani aksi un, mi wani taigi un wan sani. No frigiti taki na Anana, na en meki ala sani na grontapu. En meki wi libisma, en meki ala den konfo, en meki ala den bon, en meki iniwan sani di de na grontapu. Lespeki yusrefi, lespeki wan trawan, tyari yusrefi waka bun fasi, lobi yusrefi, lobi yu brada leki fa yu lobi yusrefi. Du sani bun, bun na tapu a doti disi pe un de so wan pikinso ten nomo. Tyari yusrefi waka switi fasi. No luku wan sani of teki wan sani di a no fu yu. Tyari yusrefi waka wan juiste fasi. Èn begi Anana te neti tapu, te dei opo, ini wan momenti te yu kisi wan okasi. No soso te yu abi en fanowdu. Èn no frigiti den wan di go na fesi. Na nen fu Anana kede wan, ma kede wan pom, taigi un grantangi. Brada Kenneth, mi wani taigi grantangi fu kon ini a program fu stan mi bij fu gi a program disi. Mi e bari odi, bari bigisma odi, bigi, bigi odi èn grani dati de gi a ten anga den wortu san e tyari kon tide na fesi. Èn mi e taigi abi wan bun sonde go doro anga yu famiri. Dan mi e bari odi, odi, odi. A bun, brada Kenneth, wi o taki. Ya, mi brada. Oké, dan bun. Oké. Ya. You too, brother.